Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 5 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. Turkir hókumot Rohingyar modot Bangladecór cúkuriya. Bormar abuháwa tuánor mukabelar ferecan. UN Jarmanor hókumotor modot Rohingyar mafela hól goríbar. Amerika Iranor boitók Israelore modot nogoríbar húciyari. Malaysia zaibar kucíc Bangladecór fulicor hátot Rohingya gireftar. Belgium, Luxembourgor modot Rohingyar gura fuain elóm. Saudi Arabor Prime Ministeror sófor Amerikan. Fransor hókumotor aros Daw Aung San Suu Kyi re eri dibar. Bormar militarir toiyari aikkafor ziyólor maincóre hátiyar dórai training dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor torfóttun Turki President Erdoganor hókumotot zaiyógua Bangladec Cox's Bazar kemot de Bangladecór rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibát Rohingya refugee ókkol Bormar bútottún genocide háiyona lamba thaim foijjonto kemor bútore zindegi hára foredde ei Rohingyar mafelare hól gorí modot gorí zaibolla buli endilla Turki President Erdoganor bou Bangladec Cox's Bazar kemor hálotore saibolla sófor goijjé de yíanor uoreyó Doktor Muhammad Yunuse becá-becí cúkuriyagan adai goijjé de yíanor fúañtina Rohingyar mafelare modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé de yíanor uore héndilla Bangladecór hókumotor torfóttun becá-becí cúkuriyagan adai goijjé de yíanor fúañtina Turkir torfóttun Rohingyalla hámica justice edde, right edde héndilla ICJ soledde Rohingyar mafelar uoreyó modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladec Turki report. Bangladecór doriyar saidor torfóttun tuán uggúa bái zaibar asé de híba Arkan state or modde becá-becí hámla gorít fare de héndilla tuánor abuháwa mousumor dhair torfóttun húciyari di de yíanor fúañtina héndilla Arkanor bútore de oinno Bormar cóor ókkolor modde becá-becí luksan foóñsaileyó Arkanor saidor modde Bangladecór doriyar said loina foijjé de hálot loina Arkanor modde asé de manúic ókkolottún becá-becí húciyar tákon zoruri buliyó mousumor abuháwa dhair torfóttun húciyari di de yíanor fúañtina héndilla góntar modde 35 mail foijjonto boiyaror tes ói zaibo de yíanor fúañtina ehónor doriyar modde goiror lain de añctho de 9 fit foijjonto héndilla 10 fit hañsé foijjonto goiror tes bari aiyé de yíanor fúañtina héndilla tháçal de bijili de becá-becí zor di fare de ar faniyó bicí uçít fare buliyó hoiyé. Yían óiye de mousumor abuháwar report. Jarmanor hókumotor Prime Minister torfóttun Bangladecót asé de ambassador e Rohingyar hálotore saibolla buli Jarmanor MP de héndilla zimmadar ókkol Rohingyar hálotore dekíyona becá-becí sinta de ferecani zahér goijjé de yíanor fúañti Rohingyalla lagedde héndilla modot ín Jarmanor hókumotor torfóttun hámica di zaibo buliyó Jarmanor hókumotor MP de héndilla minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina ehónor thaimor modde héndilla UN or modde ham goré de insaniyotor hókor zimmadar Mrs Antonio torfóttun Rohingyar hálotore sófor gorína Rohingyar uore genocide Bormar military torfóttun goijjé de hítarar uore sáza de action loi fare de héndilla torika loina noiya bosór January r modde héndilla ICJ, International Court of Justice or modde Rohingyar moddima solibo de íbar modde Rohingya saidor fúañti modot gorí zaibolla toiyarit loibo ar international dhair torfóttun Rohingyar fúañti sáñt dibolla buli Mrs Antonio torfóttun dorhás goijjé. Yían óiye de UN German report. Iranor hókumotor supreme leader zimmadar Mr Ayatollah Khamenei torfóttun héndilla Amerika de Iran loiyóna zibá nuclear deal asé mamela íbaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli Iranor torfóttun Amerikar hókumotoré hokkán corot didi ínoré mani zadde óile Amerika loiyóna Iran loi razi robbot óiyena ham gorí zaibo bóliyó Iranor Supreme zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena. Hér bútore ziín niki Amerikar hókumotor torfóttun Israelor hókumotoré modot gorédde ínoré zoldi bon goríbolla de, héndilla Middle East or modé Amerikanor force ókkol asé dé hínoré nelai loi zaibolla de, héndilla oinno decór bútore honó mamelar modé dohól nodibólla bóli Amerikar hókumotoré húñciyari diyé dé híanor fúañtena. Mamela iín bon gorédde óile héndilla nuclear facility r uore Iran de Amerika loiyóna ham gorí zaibolla razi robbot ói zaibor asé bóliyó Iranor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena. Muúmikká mamela iín Amerikaye hól nogorédde óile Iran loi Amerika loi honó hotá hoibor nái bóliyó Iranor torfóttun húñciyari diyé. Yián óiye dé Iran report. Bangladec Cox's Bazar kemp ot de Bhasan Char diyar bútottin dalal ókkolé héndilla misá hotá hoiyóna Rohingya ókkolóre Malaysia foóñsai dibo buli hoi héndilla kissú zaga ókkolór modé loizaiyóna bondi gorí raikkíl dé. Héndilla Rohingya refugee ínoré Bangladecór hókumotór torfóttun operation solaiyóna Rohingya ínoré basai loi faijjé dé. Íbar modé 25 zonor bútottin dalal ó human traffickers dui zon dóra háiye buliyó Bangladecór hókumotór fulicór hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé héndilla misá hotá hoiyóna dalalor cíkar ói Rohingya refugee ókkol border line e Malaysia zaibolla toiyari lodde héndilla Rohingya ókkolóre eddók fotót loizaiyóna dalal ókkolé becá-becí zulúm gorí héndilla dhabol thiañ ókkol lo ar fúañtiyóna héndilla becá-becí zulúm gorí maiyafuaindór izzot loiyó becá-becí kéla dé héndilla asé dé yíanor fúañtiyóna. Bangladecór hókumotór torfóttun dalali ham gorí dé hítararé muúmikká operation solaiyóna action loi zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingyar gura fuain ókkol muúmikká elómot torki óibolla dé, elómoré hásil gorí faribólla dé, héndilla hospitalot dé arametor sis ókkol Rohingya ókkolé faida hásil gorí faribólla buli Luxembourg dé Belgiumor torfóttun miliyóna Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner Mohammad loiyóna mocora goijjé dé. Íbar modé héndilla NGOs dé, héndilla Belgium dé Luxembourgor hókumotór dhai official member ókkol loi mocora gorí Rohingyattu lagedde héndilla sisín muúmikká foóñsaibolla dé, elómot dé héndilla aramiyotor uore sis ókkol becá-becí zorurot lagedde hínoré di zaibolla buli decín loi mili ham goríbo buliyó héndilla hókumotór dhaiyor zimmadar torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Belgium RRC report. Kingdom Saudi Arabor hókumotór baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud dé Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman MBS aiyédde Novemberor 18 tarikor modé Amerikar cóor White Houseor modé sófor goríbar asé buliyó Saudi Arabor hókumotór Foreign Ministry officeor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Amerikanor modé Mohammed bin Salman sófor goríbo dé íbar modé Amerikar President Donald Trumpor hókumot loiyóna mocora gorí héndilla Saudi Arab dé Amerika loi decóre torki gorí zaibolla dé héndilla AI, artificial intelligence technology ókkol Saudi Arabor modé decóre torki goríbolla dé héndilla Sudan dé Middle East dé Palestine Gazar mabala dé héndilla aró Israelor bútore perecanir mabala ókkol solodde híinoré hól gorí zaibolla buli Saudi Arabor hókumotór Crown Prince Mohammed bin Salman Amerikanot sófor goríbar asé buliyó Amerikanor hókumotór Ministry officeor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Saudi Arabia report. Fransor hókumotór President Macronor torfóttun NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military-ye adamabazi gorí power coup gorí Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkolore bon gorí raikké de hítarare zoldi eri dibálla de Daw Aung San Suu Kyi r gair aramiyotor hálot beca beci hóraf ói aiyé de híyanor uore sinta zahér goríyene Aung San Suu Kyi re zoldi eri dibálla buli military hañsé Fransor hókumotor torfóttun dorhás goijjé de yíanor fúañti Frans President Macronor torfóttun Daw Aung San Suu Kyi lla buli héndilla ciçí ekkán foóñsai de yíanore Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris re hátor modé foóñsai di faijjé buli yó elan goijjé. Ehónor thaimor modé Frans edde ASEAN edde héndilla aró dec ókkol miliyóre Bormar mabolare cántir torof hól goríbolla de Daw Aung San Suu Kyi r boc beca beci bari aiyér ar gair aramiyot beca beci hóraf ói zargói de híyanolla buli híbare zoldi eri don sá buli yó hoiyé. Yián óiye de Frans report. Sittwe modé asé de ziyalhánor bútore Maungdaw Buthidaung de héndilla Rohingya de Rakhine ókkolore ehónor thaimor modé ziyalottún lariyóna ar hítarare muúmikká military loire Mog hátiyar dóijjore thair loi lorai soler de ére military torfóttun ziyalor manúic ókkolore training diyóna hátiyaror modé estemal goríbolla kucíc gorédde héndilla beca beci asé buli yó Sittwe r bútottin Arakan Times modé report goijjé de híyanor fúañti Mog hátiyar dóijjore dai zibá military fúañti sáñt de de ALP hóde ítarar torfóttun Sittwe hóde zaga yíanore beca beci fulic military ókkol diyóna héndilla Mog hátiyar dóijjore dai hámla goríbolla kucíc gorédde ítarare nakamiyab óito dibálla de héndilla Mog hátiyar dóijjore dai er hañsé no foóñsibálla buli Mog hátiyar dóijjore dai military side or torfóttun ham goré de ALP torfóttun Sittwe hóde zaga híyanor modé beca beci barái diyé de híyanor fúañti ar side or torfóttun ziyalor bútore asé de manúic ókkolore oinno mikká daitto no diyóna hátiyar dórai military training diyóna muúmikká aikká for bútore asé de Rohingyar uore yó beca beci zulum ókkol bari aiyé de híyanor fúañti aikká for hálot din bodin hóraf ói zaibo ar beci manúic ókkol waiccá tiricca biyaram loi yó duk fadde héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Sittwe Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.